Tu nic nie widać. Byki poprzone. Chodźcie! Ucieka, dawaj go! Ale jo. Się pakował! A tam gdzie myczek. Gdzie za... O, skubany! O ja. Jezu. Ej, słabo widać stąd. Ale to będzie widać. Ja nie mogę, co za... Jeszcze wchód! No widziałeś jak weszedł? No to dawaj. Ja weszłam w wodę, idioto. Co? Jak to się weszło? Nie. Nie, no to dalej. Kogoś tam wyszedł. Ja wiem. Zobaczcie, chodź moje. A Meg, bo jak ja cię... A ja tylko nogi fejkam. Budki swoje. O kurde. Ulgniemy. Dany 18! A. O! Dobra, jestem. Jestem. Mycek, właź tam! Ja umyłem. Ale umyłeś, pokaż. Czekaj, wygrajmy tu, kurde, nie. Ale umyte. Pa! Co? Skarpetki. Ufo! O, tu miękko. Buty jakie suche. Tak, Dawaj, nagramy to. no dawaj, po. Czekaj. No wchodzę. No wchodź, dawaj na krawę. Dajesz! Teraz możesz kamerę. Patrzcie, co za kość. Buty umyłem sobie, nie? No, A to damy. nagrywam. Popnij go! Dawaj go! Nie, dobra, zostaw go. Niech myje. Myj sobie, myj. Co Szkoda, za... że mnie tam nie ma. Ja cię mogę. Ja nie ma. Szkoda, że mnie tam nie ma. Idź do dzieła! Kurna cioto! Kurna cioto! Jej! O kurwa, no to takiego debila, co chodził tam po wodzie. Szukajcie znanych 18. Gmina Zbuczyn. Powiat Siedlecki. No, siema. Yo!